Hangrai ni Salo bosor Kwtal jotono Okra Chakwra rokno bura buri chik rokno jotono main boron hai keba kolum layo tukur layo oba kini ya thek sur laye kechang ni boya joto bura rokno no albaksa khlaye jotono khakwar khlaye tong thok chatok ni bisingtui tukur laye bongno ri jum Kwtal bago hai keba sapan rok bago hai keba gobangma manui no geti rokno baglaikia oba tong thok chatok ngui kasep haikya ibrasa kamio Hangrai ni Salo oba hakino kusi anondo kechang boya sipsel mai bagai bela kina tong kato kechang boya sibi haikya kami amsai yo oba kina kok tu mau saimangka hamudas kami amsai ni nei sinjak belbere adi blok bagi khobjak Selam temo thani ni jo tini no kami opila sengo ke bisi borom na sangmo tha bisingo hangke sina Okra Chakwra rokno yakni suri ma pandak layo abo kaisa jora tongo yaba generally kami kaskut no tui hangke tini no koila khlai jago je kami o ang investigation khaimane baro tugoi nai mani tabuk rok ama hai khlai jaglia age o samro to khade hingke sene nana thago songsin kade hingke saimano tini hai Hangrai ni Salo eba Songkranti ni Salo Okra Chakwra rok no busuk busarok hamjuk khajug rok hangai borok no tukurwo yakong yak suriwo tai hamari ya saglai